Amasapen in, kipa um lheh jengin, tua hi ani vei attempt na ahin, kihoulim ding hi ani vei attempt na ahin. Amasa chu ahile network problem jeh in, ina kihou thei pon. Tua hin, kipa um lheh jengin, kipa um tah in, vangphat um tah ti dia, kipa um tah in, Omega te chungin jong kipa thu ijat seiyin, amaho jal a hi kihoulim thei hi jeh chun, sei jou lou kipa thu kahin sei masa in. Ole, ole. Chuti nga ahile, kipa um lheh jengin amasapen in tukum ama dinga hin nang napen champha mu thei a, Pathen in damna napeh jeh in, Pathen thangvah in um hen lang, chuti le happy birthday kahin bol e. Thank you so much. Kipa um in, amasapen in tua hin, ipatna dinga hin, introduction kiti le family background itobang bang nahi u ham, ahilou le hoilanga nakho ham, hoilai nakho ham, ahilou le ipi kum a napen ham, ahilou le ti ho education background hen lang na. Hiche ho lang ho hi nei seipeh thei ding ham? Amasapen in, kamin hin sei inge kating. Kamin hi, kamin tah hi Vahneiching ahin, chule film line kahung lutna pat, film kahin thoh pat in mi tamtah, mi atamjo in, Chingboi tin, Chingboi Hangmi tin ahin, chule kapenna mun hi ahile Maphou Dam ahin, chule kanu min hi, kapa min hi Thangkholun ahin, kanu min hi Ngailhing ahi. Ucha hi mi ko kahiuvin, numei nga toh pasal li kahiuvin, hiche lah a chu kei hi aneopen chungchat kahin. Pathen lungset jal in kasopi ho jouse jong, ji le cha nei thei in aum tan. Chule, keima, high school ti taute, thim kana jilna mun hi neokhat kahin sei nom in na. Class 5 chan hi Saikul langa LL Henjo School a kon kana chai in, chukit le 7 hi Model English Higher Secondary a kana sim in, 8, 9, 10 chan hi New Saikul a Christian English High School a kana chai in, kana sim chai in. Chule, Model English Higher Secondary a matric kana pe in, second in kahung in. Chule, graduation hi Motbung Presidency College a kachai in, chukit a chun kahin sei hai chu 11 to 12 hi Imphal a Lamlong Higher Secondary a khu kana sim ahi e. Kakipah e. Kipa um e. Tua hi nachenna kho hoilai ham? Ipi natim kajah jep lou. Nakho, nachenna. Oh, kakho hi chu na kahin sei hai chu. Kakho chu tutua, kakho tahtah chu ahile Motbung, Kangpokpi District ahi e. Kipa um in. Hiche ho jouse chu khatvei a dingin ijat ham chu in ka ikai question la hi. Koi kho nei ham, kum ijat nei tam, ti ho atam in. Hiche ho jouse chu akaikhomna dinga chu. Hiche ho chu introduction a ijat tan in tin amasa hon jong, amahon jong don, question dohna hin nei hon jong hin hethem un tin. Hiche ho a similar ho beh chu hi, hin ha dop lutna hile hin phat hung khat val ding, tight val ding hi chun. Hiche ho jouse chu ana hethem uvin lang. Iti le kipa um in, hoilai a cheng ham, ipi kum a peng ham, ahilou le kum ijat hitam ti ho chu ihe soh kei tauvin, abanin kal hitin. Ahile tua hi question ho ihin bol masang a hin, min hin doh ho bol masang keima a konin jong question khat le ni hi kahin dong nom in. Film kiti taute, film industry a nahung lutna hin, amasa a chun actress lele nana hin. Actress lele nana hina a hin, iga vet a hile, iti sei ding ham. Actor, actress film tho ding ga gel a, mi masanga, camera masanga, mi tamtah um ding ahin, i masanga. Iti chu pet pet i masanga tamtah um ding, cameraman pa jong um ding, golsang jong um ding na, upa jong um ding, nungah jong um ding, nupi jong um ding ahin. Hinlah hiche ho masanga chu ka dan ga bol hi. Hahsa in, i a gel a le ka ga bol ding hi. Mi ei pho a, ei sen a, in ko ten ei pho jong le kikap lou ahin, na um dan a chu in lungnat pen te lou in kikap doh lou ahin. Hinlah, ga film ga tho thu a, film sem thu a, ga ka jeng, i mit hi ga doh sa jeng ti hi, ga gel a hahsa tah hi chu hi, iti manage na bol ham ti hi, ka het nom in. Nangma a kona question chu na chu. Kipa um e. I khat na hi e. Mihem in i lunglutna hi bolmo ima um poi ti chu ka sei nom masa in na. Ka lunglutna, tah khat ahi jin, kalungthim pumpi a kakipah a, kana ding phat ahung hi ta jongle, atah banga kagel a, na, hitia chu kei le kei kakitil hi jin, kalungthim a kakitil ding le hin, gasei dingin ka film thona hoa hin tamtah vei ti taute, atamjo a ti di hi, kamitlhi tahtah hi hung potdoh ji hi chu, kan sei nom hi e. Kipa umin. Masanga chun film nahung lut masanga hin kaga het dan chu, hoilai ipi kin hitam khat na hin, Lengchapa a kisei uva, naga kisei uva, ipi ham title khat nahin lah le kilom in na. Hichu chu ipi title ham, ipi kum ham, hichu chu neiga sei thei ding. Oh, chu nan sei le, kan geldoh nge ne, 2017, film thum katho chai, athum channa kanao Lhingpi ning katho lai tah khu hile kilom in na. 2017, 16 to 17 a hi, chulai keiho lang Manipur langa dinga hin na. All Manipur Sumang Lila Festival kiti umin competition ahi in, hiche lila a chun kaga jaovin, hapta ni tabang hi kakijil uvin, kakijil chai u hapta ni chai hi competition, festival jong lhungin kajao ahile, hiche lai a chu ei thinglhang mi hi kei bouseh kaga hi kit in na, ajao hi. Thinglhang mi jouse lah dinga kei bouseh kaga hi kit in. Kasei banga chun kalunglutna asan val jin chu kit le, mi Meitei ho pao in amaho banga thodoh ding kiti chu thil bei ahipoi in na. Injo khat le sukhel kha kha nge tia kana kihambol val in le. Oja ho ti taute, director hon eihilna chungchon a kin jong atumbeh a in a, kijilna ho jong kanei jing a, chukit le, show ho vel kahin nei ding kon uva jong, kadipcha kiti le na, kasei banga amaho kibang lou hin, mi pao khat eiman chulai a gajao a, mipi masanga hung din a hin bol ding kiti vang chu beilou ahi in. Amahon athona ding bang tete a thodoh teitei dinga kakigotna, injo khat atho khel kha khang kate, ka director ho, ikinepina ho hi, suflop kha kha nge kati ana, kakihambol. Vangin Pathen lungset in award chu kahung mu khai ti chu kan sei nom e. Kipa umin, numei khat hi a pasal acting gabol di chu ahahsa tah ahin. Aha hin ga gel a le numei, pasal gel toh numei acting gabol di kiti le, kijou lou ding hin. Second khat, second jong kibol thei lou ding ahin. Apao lele, apao ga tho lele ding a chu ahahsa in, numei o a ga bol ding dan chu ahahsa ahin. Hiche tabang a pachanna naga mu thei chu kipa um val jeng in, ken jong kan kipapi thei in. Chuban a hin, hiche a naga din a, hiche lai contestant a naga pan a, kiti kipetna naga pan a, dialogue, kiti le line khat line ni, nahet um nalai jeh, nahet um nalai le, nahin sei den. Oh my God. Sot vang hung sot thim ta in na. Hiche hi mun dang a interview ho, talk show ho kana nei hoa jong chun kana bol sa chu jong le. Chulai bou chu adang bol di kihe di lou hin. Neo khat hi. Hin bol in kati. I koma hin min i vet hihen lang hila ngol jou in hisah mai thei hin na. Athuchang hi neo khat khat vang chu kahe in jong le kahet kham in na. Adih jong le, adih lou le, adih in. Ahilou le, athuchang in ngai tapou tin. Iti sei ding ham. Kan bol di dan, ka acting joh chun ina vetpi mai tauvin ti chu kan sei hin tin, kan masei hin tin. Hin bol in nei ti chu na. Athuchang chu adih ding ham, adih lou ding ham, athuchang chu adih ding ham, adih lou ding ham vang chu kihe lou ahin na. A acting pa bou chu mi ha hin nom kit mai thei. Athuchang ho chu nadei dei nasei ahilou le, akilom hom chu nasei jong le chun, akhoh pon ahi vang. Acting chu iti nabol, iti acting pa chu na. Mi hin jong avet nom ding ahin. Adih chu actor actress dinga chu, hiche hi a fan ho, fan ho kiti le, nang hin ngaisang ho chun hiche hi avet nom diu katahsan na. Hijeh chun, keima jeng in jong kavet nom hijeh chun. Mipi masanga nahin tho thei jong ti pa chu kahin ti mai no. Kan bol na le. Okay. Hin bol in kating, kasei bangin kan bol jong le nin hethem ding ji tua hi video call a hin na, i kihoulim hon hi. Amun jong hi neo khat, i dei banga hi hung mangcha thei lou mai thei hin na. Ai, nai cha hi jong le chi, hin bol in kati o. Jingsong ningthougi taloi. Nanggi napuloiba napanthougi yaigi loukhiba. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯔꯛ ꯀꯠꯂꯒ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯃꯪꯁꯥ ꯇꯥꯟꯒꯅꯤ꯫ Thank you. Kipa mong mong e, ai kei jong la cinema vetna chu kana vet ti nei tan. Iti le, kipa um te jong hi chong chu, hi cho hi, iti sei le ha. Video ko na hi ji in neo khat na kia ding in mo ha, live chu atah ho tabang in ahilou le, i kitha bol sa bang te le atah ho hi. Hung kibol doh vei thei hi. Nei het thim diu ka kinem e. Sot jong sot ta in na. Kum 3, kum 4, kum 4 jouva hin na, kum 4 jouva ga gel doh kit ti chu hahsa hin. Iti le, mi hi tamtah hi in pachatna thu jong aum in, pachatna acting thiam pen pen, kei ngaisang pen pen, ti ho hi ahi jin, na comment i gen ti ho chu la, in ja chu sei tan. Amasa pen, abana hin, Ngahsi Kipgen hin, ama chun acting thiam pen pen, ka ngaisang na um e, ati hin. Abana chun, Boithem Haokip, ati hin. Helching Boi, ken kahin doh nom chu ahile, amasan acting bol ji hi, vet nom aum in, aum mong mong in, adeh in, numei hinkho film, numei hinkho film a acting na tho khu, like ahin bol hin, like ahin pe hin, ahin pachat ahin. Tin le, director nahi hi ichan a hah em, ati in. Abana chun director hi hi ichan a hah am, itobang genthei. Phatana. Tin le, director jong hi, director jong nahi, actress jong nahi kit. Nahi kit in sum le pai lut dih dan hi, iti na kihol a, pan na lah ham, big fan from, na big fan ho kahi e, ati. Oh. Iti mi thum, mi khat in question ahin jih hin, mi thum in ahin doh ahin. Na question thum in khat chu pachatna ahin jih teng le khat mi ni a kona thudoh ahin. Director nahi hi, ichan a hah am ti. Okay. Question in bol ho, tua question bol pen ho na, nangho jouse chunga kipa thu kahin pen, hin sei ing kate. Director hi hi, ichan dia hah am. Chulai kah hi actor, actress bouseh a kana um lai to na kikhet dan chu. Actress a in um lai chun le lang khat na director ho in asei dungjui a bou. Amaho chu ahah poi kati na hi poi na. Director ho in bol in, ati a, na jouse amahon afit na bol in ati a, amahon direction apeh dungjui a, kibol ahin na, ahah lheh vangin anopna khat chu chu ahin. Eiho lah a hi director pohgih agih dan dan chu. Midang film industry banga production team ho lhingset set na, kivaipo jong hi kit lou nalai hi in na. Bollywood, ahilou le, aneopi na sei dinga Mollywood ho vel jong hin. Film khat shooting ahilou le music video khat abol te production team hi lhingset set na um a min. Atoh ding abi abi a kihom a na, atoh sai tu dan chu costume designer um a, ahilou ahile light, sound, ahilou ahile cameraman te tao te nai chi aban ban a abi nei cha cha kivaipo hin. Tua chu ei director hi na ipohgih hi ipi ham tile. Tua kasei ho jouse chu eiho film industry a ti tao te, eimi film industry line a chu kimu jou kidei, inei jou lou jeh uvin na. Kei chu director bang khat kahi ahile hin. Tu hin all in all hin eiho hi na one man army hi tam jeh uvin. Ei jong chu one man army hi kaha tu momo hite. Lhingsel a sei. Script kahin jih in. Midang film ho a ahilou le music video a dang chu le mi script jih achom na, film ho dih dia ho dialogue bol jong achom ahi jin, screenplay bol jong achom ahi jin. Adih dia numei hinkho a hin pan le, numei hinkho kahin bol a khun. Story kahin jih na hin kum khat alut in na. Kum khat alut in, hiche chai a khun. A dialogue kisan kahin sem ahi. Tua kasei banga midang a chu dialogue sem jong achom ana hi thei ji na. Tua chu in dialogue jong kisem, a screenplay jong. Aban le ajo jo na, a film a, ala ho kisan san in hung kijih ahi te. Ajeh chu a story chu in ijih hi jeh chu ala jong in kijih doh a um, asa chu min sa ta jong le na. Chi jong chu hung hi tan. Ahile, hichuang chu director pohgih agih dan chu. Chi kiu chu hi kit poi in ajo na in, von ho ti tao te na. Eima film khat dan a um ahi phat chun. Von ho ahi in, ipi ho ahi in, ihol thei chan kihol kit. Von lang kisan san jong hi. Ipi jeh em tile, Eima na kitong ahi phat na chun na. Abon in pura in kipui. Numei hin khuti ti chu. Ka naonu in produce ana bol hi in. Ka naonu in produce bol jong le, abol a le lang khat amaho ji le cha nei na, cha le nao nei hi in. Dei banga kimangcha lou lou. Sum a jo khama in podoh pi a. Chu chu, chua chu kimangcha kibol hitan. Adang a tha le jung a pan na thei chan a chu, kei hin ka pan jing hin chi director po gih hi chua pan na chun agih dan, hahsan dan, actor ho toh director na akikhit dan chu nasatah in ka mudoh in. Ka mudoh in. Tu lang dunga jong music video ho vel in bol ting le hin. Tua hin sei be kit leng. La khat shooting in bol ting le hin, choreography khat aum tai na. Choreography aum a hile. Choreographer ho chu abona choreography ipi doh le na. Amaho in, chilanga ipi ti sei dam, dancer, side dancer di hin tin, main actor din, lead role la di teni ti tau, ti main actor, actress teni di, hi jong le. Ama hin abona amopo a, abol jiu hi in na. Tua jong chun abol nau ve hi jong le. Ei hin, hichi a line hung la to ding chu producer hung hi ji ahin. Eiho film a hi, film industry line hi i vet na hi le, producer ho hin sum hin pudoh nama jong le na. Akisei banga amaho hin, abuipi kit lou hin, director chunga mopu kingam thotho dan in um in. Sum an pu uva, alut lut na dinga chu ipi kit le in, tha le jung a hi le, ipi hi le, tua hi chu jouse chu vetsui ding hung la kit ahi in. Akikhit dan chu kati midang a toh. Eiho a hi director po gih agih dihsah na ti chu kasei nom e. Midang ho a chu, mi khat nin, producer khat nin, film khat asem a hile chun, abol a hile director la pat na anoi lang sem jouse amahon akigoi uva na. A film jong, a video jong amaho a hi jia hita chu amahon abuipin. Tua eiho a chu hile, producer in, hinge an kihol a, sum an sel lha a, an sel lha chai a, tha le jung ijakai alut di jouse chu director chunga hung kingam dan in aum in na. Chua chu nopna hahsatna hile abuina, abui louna hile chu director le hichi jouse chunga chu mopo kihi ji in na. Anopna tamtah um jong le, ahahsatna jong hi atam dihsah kit ne ti chu director po gih gih na pa chu kan sei nom ahi e. Kipa um e. Aban na chu question an chu. Hichi chu hin na, ichan a hahsatna nei em ti chu hin, ahitan, ahile, aban a hin. Okay. Na hi, Kuki Media Boilen kiti in. Iti kum a pat na album hin hin tho pat hitan. Album kahin tho pat na hi 2012 ahi in, tutua dinga Impact TV producer, Khairun, ama director hina. Ama jong hichi ana bol masang khun director ana hi in na. Director Khairun Khongsai, U Khairun Khongsai, ama direction na noiyin 2012 a chun Lungdeinu album kiti khat kana tho in. Hichi album hin la ni kana jao hi. Hichi chu hi e. Hichi kum a chu 2012 a hi album kahin tho masat pen hi e. Kipa um e, ahile 2012 a chu ga vet le, chapang sa nei nalai ding. Ka chapang nalai, lai a chu, iti, teenage kihi tho nalai na, kahi nalai chu. Kahi in tin, lai a chu, in jong, ipi ti sei dam, first time in tin, asoh sa kihelou, i thanopna, i lunglutna, i da chu, director in bol o ati ti chu, i da chu, hung kibol a, ahinla, Pathen lungset jal a, U Khailun, Impact TV producer le director ti tau tina. Ama in album hi lai in puilut jal a jong film kahin mu kit na ti tau te. Aban ban a hitai kahung chal a tu langa hi official music video hi adih in na. Film hi le asao in a process a, asao in na. Akibol doh vet vet pon official music video ho vang hi. Akibol doh jou jing e. Kipa um e. Ga vel le film line hi eiho lang hi, iti sei ding ham, sum le pai umlou ahin, a value jong hin hi umlou ahin, YouTube ma hin kitha kal hi min anga le le hin na. YouTube ma hin kitha a, free a vet ding kal hi min anga le le hin. Ahile, hichi la a chu. Film tho ding lang hin lang director pu ding hiong le, director lamsang hi, iti min nahin hapil jia, director hi nahin bol ham, ahilou le film hi min nahapil jia, min nahapil jia, kei film, kei album hung tho o, kei film hung tho o, ti jia, min nahapil val jia hi, nahung lunglut kha ham, ahilou le, nangma a kei na lunglut na nei a nabol ham? Oh, music video ho hi na? Oh, ka tho hi. Nangma deisah jal a natho ham, min natep val jia natho ham nei ti ham? Oh, oh. Chi hi sei dinga chu, Keima deisah val tile, keina kalunglutna hi jong chu katho hin tin min eitip ma, ahilou le min eingaichatna a jong kalah nom jal a chu kan tho ahi ti chu kasei nom e. Kati chu a first a chu ahile eima ilunglut jal a line a kilut ta na. Ilutna, ilutna le hah le nom le ibol ahitan na, a line a kilut ahitan. Hah jongle thil na kitong ima jouse, ipi lampang hile hin, thil hi atamjo hin na, abei chu aumpoi. Lekha sim hin tin, natoh hin tin ipi le lekha sim jong beilou, natoh jong beilou hin. Tua keiho line lutna jong hi, eia dinga chu inatoh khat ahin, abei chu ahipoi na ahinla. Thil kibol ho chu ipi abei um tam hijongle, eima in, tomngai tah a, ilunglutna hile tup tete a, itoh tete a, ipan tete a hile chun, lolhinna chu kimu thotho hi jeh a chu, kalunglutna jeh a, kalutna pa ahin, chua chu min eingaichatna jouse a chu kei vang chu kajo chan a chu, min hiche ibolpeh o, hiche ithopeh o, na, hiche ibolpeh o ti chan a chu pan la jing ding kahi e, kahin lahna chung chun a jong. Abana hin question khat, Ginlal Chipsao a konin question thum. Question thum, um kit in hiti chu ahile. Ipi ati le inam sung uva hi kiloikhomna ahung um le, nina jong hung um thei ji ham? Kuki nampi sunga, team langa kiloikhomna, Kufida um nunga KFDC hi hung umdoh thei kit ham? Kufida le KFDC khat a aumkhom theina dinga, bol dinga pha a nagel ipi um em? Lungset tah in actor, actress le director khat hinan, nangma lunggel hin sei le chun tin kahung tauve, kakipah e. Keima kadeisah kalunggel tah, question bol pa chunga chun kan sei nom in na. Kakipah e question bol chu. Ahinla thu kisei jouse jong mipi jah ding ahin na. Thengsel a sei dingin, kei vang chun ipi jeh a athah hung kiphotdoh ham? Na. He jong leng. Thengsel a, direct nga hitia hi lhangphong a kan sei ding jong chu nom kasa poi. Thengsel a kasei hin na. Ipi jeh a KFDC hung kiphutdoh ham? Ipi atupna anei uva, ipi a aphutdoh ham ti chu ken, he jong leng, he hih jong leng, chi vang hi kaha donbut nom poi, nommo sa, nommo neisah pi hin lang, ama vang chu kan sei nom chu. Kufida ti taute na, chi chungchang thu in neo khat kan sei nom. Ipi jeh ham tile, hiche Kufida hi ipi jeh a kei kou ham, tua kou nei Kufida film industry hi in. Eiho, i neo uva pat na hung kiphutdoh ti taute na. Kon khat na dinga, pen masang pia kiphutdoh hitan, kei a dinga vang, kei pen til til a kiphutdoh ti ding hitai. Mi lui kon an, film industry a an um a, lui ti taute na, amahon an phutdoh ahi. Ahile hin, hiche film industry ja thei ding dol tah, umna ding dol tah, film industry khat i nei sunsun u hi, kin jana pilouvin, a film line a kilut ta. Ahile ahung kithah putdoh, jan hi dung, ahile ti taute na, ahung kiputdoh khat na chun. Gamo chop lut leng, thengsel a sei dinga, mi lui ho, eiho sanga film ana bol masa ho hi jana neilou tabang kahi de ti kin kakihet in. Chijeh in kei vang chun, Kuki film industry, masanga min, Chifida tia nahet Kufida hi, i um hi kei a dinga, ka phatthei channa ding le, ka film line a, ka phatthei channa ding le, ka film line a ka damsotna ding ahi ti chu keiman ka kigel a, ka jao hin alhangpi khat nin, eihin doh dan, ipi bol a kikhen tum nai chi a, athah thah um ham ti kin ho chu, alhangpi khat nin hin donbut leng. I koima chunga gel tum nei a ka seina jong chu hi pon tin na. Keima het dan in sei jing leng. Eiho film industry seh seh hi pon, eiho lah a hin, i thil khat organization khat ahilou le, civil organization tin ipi lang kiphutdoh kha um ahile. Athah, athah ahi tin kikhen tumna hi aum nom jin. Akoi, akoi a ka sei pon, kei vang hin thengsel a sei dinga. Khat le khat lunggel kibah lou ji, kon khat na dinga, ipi ti sei dam, adih a leadership deina jal a na. Hitabang lunggel ho hung kondohna jal a hitabang a kikhen tumna ho hi hung pot ji ngam ham tin kei vang chun ka gel in. Chukit le, chukit le Kuki film, sorry, kan sei chai jep hi ana. Chukit le, thengsel a sei dinga chu, Kufida kiti hi i umna diu dol tah ahi, ti jong chu ka sei nom e. Kuki film industry sunga hi, ni i umsah u jong chu, hinge, ka oimo poi, ahivang hoitah a kigel to chan ahile, mi aum thei na di lampi aum poi ti lunggel jong inei thei u ahi ti chu kasei nom. Ati e. Ati pai. Ahile, KOFIDA hi, KOFIDA toh KFDC na, ahung um hi, itile khat in ahung um thei dem ti hi nangman na lunggel nahin seipeh dem? Itile khat in ahung um thei dem ti chu kasei chu, in jua chu jong chu neokhat ahung nat pha in na, ahung jao pha in. Chua chu khat le khat kingailutna, khat le khat kihetthem tona aum tah a sa hiche kipunkhomna hi umlou ding ahi. Na. Chuchu hin, keima in, alang alang a chun, hitiu te, khatiu te kati jong leng, mihem khat in, numei hile, pasal hile, ithilbol ding khat chu, mi seihat vanga na kitong kiti jong hi alhou dih ji pon. Chua keima gel a vang, alang alang a, lamkai ho kahepoi, member ho kahepoi, executive lang ho kahepoi na. Ikigel to ji uva, Kuki hi thakhat ihiuvin, hiche lai a hi ni aumna di lampi aum thei poi ti lunggel inei thei teng uleh, kingailutna in ikan khom teng uleh, kingailutna lhingset in ikan khom teng uleh, hiche film industry khat na hi ium thei diu ahi ti chu kaginchatna, keima hetdol a kahin sei e chu. Kipa um in, ahi um na, kihetthem to a, khat le khat na kona chun, iti sei ding a, hiche hi, gagel le vang hin, aum thei ding dinmun vang ahi pon. Ahung um ta jong le, hiti jong vang hi, eima ho mihem sem hin, mihem sem na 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 chu hi mihem in mansah thei, umsah thei ahi in, hiche ho jouse hi. Aphatchomna di hile vang chu, KFDC um te, na, aphatchom louna di hile vang chu, KOFIDA chu dalha thei, hoi chu chu aphatchom dem, ei dinga aphatchom ding pa joh a chu, um a, aphatchom lou ding pa joh chu, dalha jong chu, lunggel khat ahi in, lunggel mai mai ahi in, hijong chu keiman ka lunggel gel a sei ngai nang hen lang, thudoh bol hi jong leng ka lunggel kan sei in. Ahi chu, ho lang tang iti jong le, Manipur a, ahilou, Manipur a khun, prayer, taona mol a chi a ga tao ho khu, ipi a Christian Prayer Fellowship kiti khat um in na. Ahi teng ahile, Kuki nampi taokhom kiti kit in. Nampi taokhom le Kuki Prayer Fellowship te, khat tabang ahin, khat chu ei pao a, khat chu ei English a kisa ahin. Ahile, ni umdoh ta. Ahivang, abol chu, ahile, mol chunga ga cheu ga tao gel gel chu tho tho na. Ahile, chubang a chu umdoh thei ahile, tahsa lam a jong chun umdoh thei in hinla, hiche ho jouse chu, apha ding joh chu, chepi thei e ti chu, ngaidan khat ahi chu ni, ti chu keima ngaidan jong ka ga sei hin tin. Aban hi, ahile, Tommy Singson ahi in, Tommy Singson in, U Singboi kan doh nom chu ahile, Kuki actor actress lah a hi na ngaisang pen koi ham, actor khat le actress khat na ngaisang pen koi ham ati e. Ka ngaisang pen na. Ka ngaisang pen hi, alui athah ti umlou pi chu na. Ka ngaisang pen hi, adang ho chu ngaisang poi tina jong ahi pon na. Eima di dei tung tau te, mi hoi chi jong le, ahoi ho lah a jong, hoi isa di sat khat. Aha. First, top ma um kiti khat a um in na, chuti bang chun ga kihei ka di. Eiho, tu masanga film actor lui tau te na. Dehjamang. Khat seh seh hi di chun pasal langa chun Pu Dehjamang chu ken ka lheng in na. Numei lang ding toh ahi ti le chun, Heno Nengretam a co-star pi nu, U Neinu, a heroine nu khu na, ama hi ka ngaisang, acting kana vet nom, tuni chan geiya jong hi e. Amani hi iti sei ding ham. Dehjamang vang hi first ahitan, min ijat hung doh jong le, actor actress hi ijat hung doh jong le, Dehjamang vang hi, kei jong tu chan a vang hi ka ngaisang jing jeng ahin. Ka ngaisang jing nalai ding ahin. Ajeh chu ama acting le unique ahin na, kei ngaisang khat jong ahin. Kipa um in. Abanin, TBK Media akitin kum, nungah in khu kum ijat naman nalai ding ham? Na acting ho kavet ho, kavet nom in kadei e, keep it up ahin ti. Ama jong doh nom jong hin, adoh nom khat chu, Nungah hinkho hi kum ijat na man nalai ding ham ati e. Oh my God. Ijat langa jong la bula neo khat kan sei ta in na. Ka sei ta chu, iti chan pi ka man nalai dam ti chu in kisei thei nai lou in, ahivangin kei vang chu nei le, akidam le hin, jinei pha jong kihi tan na, 30, tuni 30 ka lhinna birthday ka man ahi ta in, kin ka nei kigel in 30 above a vang hi, agei sang pi na, 30 above a pat na hi jinei ding hi ka gel tete ngai hi tai, tia hi ka nei kigel chu hin, ka dam le khovei le, ka kigel thim ahi in. Hing le na ima sangai ti to ding vang chu kisei thei na hi e. Nungah hinkho hi kum 3 ho kal lai na hi man lou mai thei tai, atam te na sei ding in na. Ahile, iti le, abana hin media YouTube channel akiti in amin jong hi asun pon hiti hin aum jeng in. Na bol jouse ka vet nom ji e. Like, thumbs up ahin bol in, ama theng kipa um in. Tinga hile, X Khongsai akiti in. Tingboi, ji na nei nom lou. Ji na nei nom lou lai ham. Hiche tin ve to in sei tan na. Ji na nei nom lou lai ham. Ahin ti te ye ye. Ahile, abana hin, question khat hi aum nalai in, hiche question hi, nahin dong leng. S Gogou Gangte, Nalon Village ahin. S Gogou Gangte, Nalon Village, ama a kona hin, question gup hi ahin bol in hiche ho hi, ana kiging in lang. Mi jouse numei chapang, mi jouse numei chapang toh na kivop thei soh kei uvin. Hiche na dinga chu eima iti kisem a lunggel nei ding ham. Pathen in na ti mong mong ahi dem. Oh, mi jouse toh na kivop thei in na. Oh, okay, okay. Thengsela chu keima kigel dan in na. Mi jouse toh kivop thei lungcham hi jing lou dam ti jong ka sei nom in. Pathen in lungchamna, lunglhenna, eipeh jal a jong mi jouse toh ka kivop thei, ka kihou thei, ka kingailut thei, hinte tin jong ka kigel e. Kipa um in. Ga kisei mai le, hiche in sei tan. Dongma na nei hitam, iti le, jinei ding nati ham ti ho chu in sei tan. Abana hin, na fan ti di hitan tin, na loi ho lah a, na ngaisang pen, khat na hin sei thei di ham. Ati he. I loi ti chu film industry a i toh khompi lou, i loi na. Film industry fans ati in na, na fans ti di ham, ti di hitan tin, na loi ho lah a, na ngaisang pen, khat na hin sei thei di ham. Achu le, i film toh khompi ho hung hi lou mai thei in tin na. I loi ho lah a ngaisang pen ti le. Thengsela sei dinga chu khat kilhang thei lou hi na. Ka ti chu, a question hi, ha jong ha lou, bei jong bei lou kiti khat ni um nei. Ajeh chu loi le pai kiti jong hi khat seh seh a kinei poi na. Hi khat seh seh in ei ngailu e ti hi um thei lou hi e. Ta chu, kan sei bangin kei vang chun ka loi ka pai lah a. Ngailut pen hi sei ding hi leng hin. Tam hung tam thim di hi in. Ka loi ho, iti sei dem alhangpi a sei ding in tutua hi ka kihet theipi, ka kivop theipi hi ti tau te film industry line a jong ka toh khompi jong hi in na. Nau te ho keima film, Deino Film Production noiya um ti tau te tu Kufida min ana um in tu masang jep ma chun December date 11 ham, date ijat tam ka he tapon na. Chulai lah a chun amaho hi member thah ahiuvin. Naonu Boikim, numei langa sei ding in na, Boikim, Baby Kimboi, tin min ahe in. Aban le, Boisi Gangte kiti khat jong um in, naote ho. Amani hi, adang dang jong chu ka ngailu nan. Amani hi ka ngailutna, ajat chom dihset in sukit le, khat jong kan sei hei kit in, ka nao lhingpi ning kati kin real life a ka nao lhingpi ning kati khat na. A um in, ka nao lhingpi ning film a, actress ning cha, ka nao khu ahi poi in na. Atah tah a kati hi e tua hi. Lhingpi ning ahi jeh chu real life a ka nao lhingpi ning kati jin. Ama hi gospel singer ahi in na. Ama jong hi, ka ngaisang in ka ngailu in. Ajeh chu amaho hi, tu tadi dinga ka lunggel, ka kipana, ahilou le, ka lhasetna, ka lunggimna um jongle, amaho koma hi ka sei ji teng le na, ka lung a-ol in, ka ha seina pen ahin tutua dinga hi. Adang ho loi le pai ka ngailut di ti le hin, tamtah aum in na, ka chunga thilpha bol, ei ngailu, ahilou ahile, ken jong ka ngailut, mi hi atam mama jingin, ka sei jou poi ti chu, ka sei nom in, kan sei lou te ta amaho thum cheng, bouseh ka phah man a chu, adang ho ka ngailu poi ka ti na, aman in doh ta sa tutua hi, ka ti le, ka kiha ho ka ti jing le, ka kiha bol thei pi pen chu na. Amaho hi ahin, kana min phah kha lou, ajao kha. Kana min phah jou lou, ti le, kan hai ajao kha jong le, loi le pai te hon, ei na het thim diuvin jong, ka hung tao e. Question donbut hah tah hi na hi ti, iti sei ding ham. Ngaisang pen, ga ti ding chu, ga sei na, ga sei ding chu, hah tah hi. Ahi chu nangho dinga chu, mi hi na ha kihet ti ding ahin. Ei hin 10 i kihet ti le, nanghon 100 na kihet ti ding ahin. Hiti tah, hiti jeh chun 100 la chu athen ji um lou ding ahin. Hiti tabang a dinmun chu, dinmun hahsa tah ahin. Jong le, na hin donbut ding, pa um in. Aban hin, Pathen, na hin seipha le na hin seise hi 100 lah a, na, 100% a, 100% lah a, ijat tabang hin na hin seise na. Thilsel a sei dinga chu, ei seise, ei seipha hinge. Eima, keima maichang tah a, agu vang chu ka hepoi na, alou thei lou mi hina chu ei seipha, ei seise um in tin ahinla, kei hetna vang chu, 100 lah a 1%, 1% hong chu thilsel a, ei seise tin jong ka la poi, ken vang lunggel kibah lou jeh a, agel dan u ti le, mihem lunggel kibah lou jeh a, amaho gel jong chu ana dih khat tou nante tin ka la in na. Ei seise in jong ka la pon. Tuni chan dia hi, Pathen lungset jal in, mi ngailut ka chang jing e ti chu ka sei nom e. Ahi na, thil khat i bol le vang chu, ei seise jong um teitei ding in. Eima koma sei lou bou mai thei hin. Na. Eima koma sei lou bou mai thei hin. Hinla, agu a, ei seise um mai thei, ei seipha um mai thei hin. Ti chu lou chu um ding mong hin. A um lou thei lou ahin. A lou thei lou ahin. Thil khat a se khat um a, apha um teitei. Apha um lai chu se um teitei. Hichu chu nante ama vang chu keima hetna na, hitia ei seise lui lui kiti ni chan gei ahi. Ka kihet kha na hin, hiche jal in jong, ka kipah in na, chu jeh a mi ngailut kichan ji jong hin tin, eima jah a i sei lou a, i lungnat lou a, i kipa jing phat le pha hin Pathen ka thangvah e. Kipa um in, aban a hin, nanu le napa damna lai em, ipi lamsang a ipi nabol uva, ipi a inchen u ham, nei sei sei ding ham ati he. Kanu hi Pathen jal in adam nalai in, kapa vang hi ningkum lang, September 29 vel a chun na, eina dalha tauvin, tahsa damlouna jeh in. Chule, keiho hi, kapa chun service ana nei in pension vang chu ana hitan na, tuhin kanu hin ama service ama min in, Dine Harness a ti ding hin, chua hin khat in ana, kanu in abol in na, kapa pan mun khel ding in tin. Thengsel a ti ul lunga natong a neh kihol te kahi uve. Lungthengsel a sei dinga nomsa lui lui a incheng vang chu kahi pouvin. Thakang a kivah te kahi uvin. Ahinla, thakang a kakivah e kitin genthei kisa jong le, ei sanga genthei tamtah um in na, genthei jong kakisa chom deh poi. Kan sei nom e. Pao me. Iti tin, ka genthei iti lai tah hi ga ve na le, ei sanga genthei jong ana um kit. Le, a ka hao ve iti lai tah, ga ne, ka sei iti lai tah, ei sanga nomsa te, ana um kit na. Iti, nop jong sa lou ti la, hahsa jong hahsa lou, genthei jong genthei lou, iti sei ding. Anopna, anom ahi na. Anopna chu, mangai e. Iti le, abana hin, hiche vang hi, question hi, Pathen lang, hung kisai ahin, Pathen a hi, hinna dihtah, pengthahna nanei hitam, ti hi question ahi. Kiphat lam jong um in ahinlah na. Kei hi, iti sei na, Chu lungthim sel in hung donbut te di leng na. Baptize ho hi kana chan chu 14, 15 kahi lai chu ahi tan na. Chi jou a hin crusade hi gel ni kana jao kha in, kana peng tha in. Tah chu peng tha na di ta ti lou na. Kana peng tha in, ahinla, mihem hi i peng tha teng le, lhepna ahat san in na. Keima ka mitmo ji ti di hi jing in tin, lhepna in ei jouvin ka peng tha ho jong alhadai gam in, thingsel in lhagao lama vang, ichan gam khat in lhahsamna ka nei in. Lhahsamna ka nei jeh chun kei jong mi hina in i bol i toh jouse hi na, lelang khat na Pathen, Christian khat ihi jeh uva chun, Christian khat ihi jeh uva chun alou thei lou in, lhagao a tile, halna ho jong akingaicha in na. Jeh chun lhagao lama loi le pai hite akoi hile, lhagao thu lam hoa ei tilkhou jing ding mi loi le pai jong ka ngaicha jing e, mi jong ka ngaicha jing e, ti jong ka sei nom e. Kipa uvin. Lhagao lang iti le Pathen thu lang iti le hin eternal, ei ti a dinga ahi in na. I nung chan gei a, ei kaihoi thei, ei kaihoi ding, vangam ei lut ding chu, vangam lut ding chu, i tahsa hilou hin, i lhagao ta lou hi vangam lut ding hi jeh chun, lhagao a hin pengthahna dihtah vang le hi apoimo seh jeng in, hi chun, nang jong nahi a, nang hung kihan bol ding chu, ka nei tah seh jeng in ti chu, lang abana hin, hi to lo chu hi. Lai ka chu neo khat ka ga sei, song chat num ne, nei het them in lang ka sei ling la lumin na. Neo khat details diu in tile, ka pengthah nom e ka tina diu dan chu na. Tua ka sei bangin, eiho hi film line hi na, thingsel a sei dinga chu, i lhagao lam toh vang chun akikhen, lhagao lam toh akikhet vangin thingsel a chonset ahi e tina mong mong jong chu ahi dih pon ka sei khel a jongle, Pathen in ei ngaidam in tin na. Ahinla, keihon tahsa lama, tile hiche film line in lut uving kating ijat in bol jongle akisei banga chu Christian khat ihi jeh uva chu. Achaina pen a apoimo pen chu lhagao hinkho ahi kit in na. I thi ding u le, mihem chu leiset chunga hi kium dandan ding ahipoi, khatvei le kithi, hiche leiset hi i dalhah uva, vana, Pa angsung hi ding ham, ahilou le dam hi ding ham ti khat, eiho dinga hi gotsa chu um thotho ahi in na. Chua chu ijat na isei vang, leiset thil ho, thil ahi in na, kithil bol ho hi. Ijat na isei vanga chu, achaina a chu i lhagao hinkho hi thupi jo kit nalai ahi jeh a chu na, kahin sei ahi in. Ka lhahsamna ho chu lungthim sel a kahin sei ahi in, Pathen a pengthahna dihtah nei a lhagao lam hinkho jong hi na, hoitah lhagao lam hinkho ding jong kivetsui ding jong hi kei jong ka thanom jeh in, Pathen in jong maban in eijousah in tin, ama vang chu ka film line u hi keima in, ka dei mong mong tapoi, ahilou le chonset ahi tina mong mong a ka seina jong chu ahi dih poi na, alanga langa lip tua, i lhagao hinkho ding jong kivet chu phajo ding ham tia chu kahin sei ahi in, ka sei khel aum ahi jongle, ei hetthem, Pathen le mipi in ei hetthem te ei ngaidam hen o, ka kipah e o. Amen. Hiti sung ahin, lungthim sel sel a, sei hi, eima a um pa hi, i sei le hin ei lunggel na va ahin na. Hijeh chun, kipa um te jeng hin, aban hi ga chan le hen, acting nahin bol ho hi, i ga vet le. Pasal acting jong nabol. Numei acting jong nabol. Numei hinkho, film a deh deh khun ka vet le. Nemul na nei kit in. Hamul na nei kit in. Ga vet a hile. Pasal dinga, numei dinga va chu kilom lou tan. Ahile, ajona langa chei le. Pasal hina jouse, kisem thu jouse, chu nahin suhsah in, mi anga nahung sun, nahung din le, nadong manu ti a lou chun lung. Sop ahi in na. Akam ka den jeng ahin. Hiche ho nabol ho chu, i ga vet a hile, acting hi, nang dinga hin, acting lai mong mong hi, nanga dinga mong mong hi ti vang hi, mu thei in aum e. Hile, hiche, acting nahin bol masat pen na hi na. Na reaction hi, a first time a na, a first time kiti ni, nahin tho pat pat a hi, hiche lang chang nahin tho pat pat a, camera mai a hi, iti face nahin bol am ti pa, iti hahsatna nahin to am ti pa, nahin sei sei am ti. Iti hahsatna, ipi iti na feel am nei ti ham. O, chuti le, Gasei dinga chu kan tho masat pen hi, injo a isei u Lungdeinu album kati chu na ka first album chu. Hiche chu hi a. Hiche nia ka umchan hi, kahet lou midang vang chu na. Ipi ti ding ham vang kahet pon. Kei vang, kei a vang chu. Kasei bang in kalunglutna hi jam kichatna jong ima kanei pon, jachatna jong ima kanei pon na. Jachatna jong ima kanei poi kiti le hethem lou khat igel iti jat ti mai thei hi na. Ina la, ithanopna lampi hi jeh chu ham jachatna nervous na imacha jong kanei pon. First time ahi jeh chun ahung potdoh chu hoi jong hoi mai thei, hoi hoi lou mai thei. Hiche lang ding chu kagel poi na. Kei vang chu ahile. Ipi hile, nervous lou ding. Na, confidence eita a bol ding. Chuti ding le chun kilolhing ding ti khat kagel jeh khu imacha kei vang chu jachatna, kichatna kiti jong khu kanei poi ti kasei ngam e. Kipa ve. Nang vang chun tho masat te ro ide, jachatna dim mai te hin na. Avel, hin sa dong chu avel, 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 abol bol chun, ahin bol chun, ahin bol bol, mai te. Okay, okay. Hijeh chun. Mi kon khat dinga chu, mi ajachat se tah tah dinga chu, ti jong kithing mai thei chu na. Ahi, tu langa hi ti jong kagel ji chu, kana ngam dan ho hi, nge, Pathen in ilunglutna lampi hi ja jong na, tahsa lama gasei ding le, hiche lampi a hi ithanopna, tile, eisubulhit pi, eitun, eingailutna, eiphattheibohna khat nom tia jong kakilah intin. Abula first a camera ka face na a jong hi kei hi, ti kithin ti ho jong hi kana het lou hi, lungthim sela kasei hi. Ahile, album nahin tho ho hi, ga vet le. Album hi nahin tho hi atam cha jeng tan na. Tuchan a hi album ijat nahin thodoh a, chuteng le, nangma mongmong in nana tho, chuteng le, nangma mongmong in direction nape, chu ijat hi a, album mongmong hi ijat nahin thodoh tam? Chu hi nangin nei question ham ahilou le? Nangin na? Okay. Kipa um e. Thingsela sei dinga chu tam tah mongmong hi vang chu kati ngam pon na hijongle, neokhat chu hung tam thim dom dan chu lou min, ka melchih jou lou ding kahet khamkham hin sei leng na. Keima in ka film thodoh jat chu ahile, kahet khel lou a le hin 11 ti lah ho hi ahi dem. Aban le music video katho ho hi, doh ho hi, kathodoh mongmong keima in katho, kitao keima jaona a, keima actress, keima casting a kabol mongmong hi. 20 ho vang chu val mai thei. Aban le direction kapeh ho te hin in sei le chun 30 anai lam dem, ole val dem nai lam kahet thei pon na. Abona amin ho, ipi ipi ho hin sei ding tile, album ho chu het jong kahet jep lou ahi tan na. Film ho chu ahile, kahet khamkham kan sei ding ham film chu. Kathodoh jat chu. Ka first film hi ahile, Milni Umlou ahin, second film hi ahile, Kumkit Theilou ahin, third film chu ahile, Kanao Lhingpi Ning ahin, fourth film chu ahile, Geljing in double role a kakichepna pen khu ahin, a fifth na chu ahile, Khupting le Ngambom bangin a na, chulai khun jong kana jaovin, kathodoh mongmong tile, aban le, a sixth na chu Numei Hinkho, Mi Hinkho, keima direction na noiya kabol pen chu ahin. Seven na chu Khulkon Jem Bona, chulai special appearance a kapan na na, John Gogin. Jem Bond tia kahet. Ken Jem Bond tia kakou ji hi, chulai a pat na khu kakitot ji hon na. Hichu pen a khu ahin. Seven na, six na, eight na chu ahile, Black Day part 1 a jong kana jaovin na. Nine na a chu Ka Insung Nom film tukum kumbul bata chu, tukum kumbul he, tu lha masat jep ma chun ki release in na September la, ho ti vel a chun. Abana chu khat chu Boina Meipi film jong ahin na. Adang chu ipi ham hoi te in vang chun kahe ta pen 11 ti a hoi ta dem. Na, chu hi e. Kipa um e. Kipa um e. Hiche jat lai lai chu na thodoh tan na. Ahilou kit theilou hile kilom na. Ajona langa nahung ngol na khu. Ka ngol na khu. Ka ngol na kati le ka ti sa na ta. Min jong na ngol na film in ti. First film jo ahi Milni Umlou jo. Min ni um lou na. Hiche a khu ahile, ngolna acting hin tho dinga khu ahile, iti lang sanga kigotna nanei ve? Ngolna dinga khu. Ei, chu jong chu he, chu kan sei nu, kan nui jong ja tu lai gel le kan lunghel jong um e, chu shooting lai chu. Thengsela sei dinga chu, khat eima seipeh pouve advance in. Shooting hi, tuni lha ho, jinga kibol ding le, tuni lha beh le nei kiseipeh le. Na, i first time hi jong le, amaho het lou a, mirror ho ga tia, i ngol di dan hi ipi ti kibol le pha dem ti ho chu, ei le ei jong kivia, kithem chu man mai thei hi in na. Ahinla, kiseipeh pouvin, ajinga jong hin, jingkah in jong i kiseipeh kit nai pon, shooting kan bol uva, ahung kipat nin jong i kiseipeh kit pon na. Shooting kan bol u scene ni tabang kan kap cha, a scene thumna ding pa hi, hung kigong o na ngolna scene ding ahi in ti tan, director U Lenchung, Lenchung Haokip ahi in na, director hi, first idol jong ahi in ama hi. He u hin, jing, tua hi na ngolna scene i kap diu ti an ti ta chu. Ahile, vetung hi chi ka se se a, phat chu alhom dan dan chu kati na. Ahile hin kei ka kin dat chu. Aya, jan lha beh chu nei kiseipeh le kati ka lungdong a chu. Ahivanga che pet na hi ka lunggel a hi ipi um am. Oh. Hiche film hi interview a pat na kei audition kibol a na. Interview a pat na ka mu ahi in. Hiche ka muna hi director ho hin kisonpi nei ta a na, ei lhen u ahi in ka lunggel a hi. Chutile ka director pu in ei kineppi na bang bang a hi ka bol doh ding ahi. Kei le kei ka kitil ta chu. I ngol a hi ti kibol le a kingol ahi na, hitabang a um ho angol ahi ti khu. I lunggel a chu mo kon doh vah lou hi chu. Ahivanga che pet na ka lunggel chu chu bou hi ka director in ei kineppi na hi ka suhbulhit ding. Na ka suhbulhit tete ding ahi. Hichu khu ka kigel a ka bol a ahile. Hinge. Mi ei sang sang a them, acting them tah dang ho, ti tau te senior jo han ven lang hi imacha sah lou mai thei. Kei le kei jong ga kipah chat ta ti leng na. Ka first time a dinga thengsela. Ginchat lou beh a hitabang a. Vet thei ham ham ka soi jong chu kei jong thengsela kei le kei jong ka kipah chai ti kho. Ka sei nom in. Ka kipah chat jin nei na gel khel hih uvo. Kipah mo mo. Alou thei le, ei le jong kipah chat ngai na. Mi nei pa chat le, ei, samte ba i bol pa chu ei jong kipah chat ngai thei. Ka ga vet le, ngolna bol ding jong chu ahahsa tah ahi. Iti ngolna, ngol lou chun angol chu iti acting kibol mong mong jam na hahsa ahi. Hijeh chun actress iti a le vang chu abon a hi, chun vang actor, actress a dinga chu perfect na khat ahi. Kipah um in hichu ngolna hen lang, elou ahile iti sei ding ham. Ka na hi jong le. Ka bol hi na hin. Khat hi kit le, ka vet, ka nui vet na chu, ka vet hi kit le, hi kit lai a, inspector a na kisem in na. Ahile, mil ni um lou lou, nei ngai ta mi hi tam. Upau ne ngai khe na be ti na ko. Hiti ko ila ila na hile. Na film tho na la hi, na acting na hin bol na la hi. Police a pan na acting to hilou ahile. Mi hausa cha a pan a hilou ahile. Genthei cha a pan a. Hiche ho acting hoi lai, hoi chi pa lo, hoi chi role hi na. Nom na sa deu khat um jing e. Nom na sa deu khat vang chu um tei ding hin. Genthei cha kiti nom na sa hilou ahile. Mi hausa kisem nom na sa hilou ahile. Police a pan hi hoi lo hi nom na sa. Oh, mi hausa pan to, genthei a pan. Hoi chi nom so na. A role hi chu ana na sei hi. A role hi hoi role chu nom jo na sa. Thengsel lin, keima ngai kihet dan a ga sei leng na. A role hi a bol thei dinga ti tau te. Na, hoi ta good mi dinga vang chu, ipi role hile a hahna ding um poi kati e kei vang. Ajeh chu actor na, artist khat, actor dihtah ho dinga ti tau te. Ipi role hi a hahna ding um poi kati e. Ajeh chu, a hahsa, hiche role a hah e, hiche role a bei e. Hiche role anom e, hiche role anom poi ti chu um nante, ahinla na. Chuchu aum ding mong ahi, amavang chu. Hitabang bol thei ho jouse chu, a role jouse la thei ho chu. Kei vang chun actor dihtah, actor hina lhingset anei hi. A perfect na khat ahi ti chu kasei nom in na. Hijeh a chu, abol thei ho ding, agot ding a chu, imacha alang lang a chu ahahto na ding aumpoi. Khat ahah in khat abei e, hiche anom, hiche ahah e tia, iti seidam, seinom le gel ho dinga vang chu, hoiche hile hahsoh kei dinga ken. Abol jouse a chu na, hahsoh kei dinga chu, kaginchat kit ahi e. Keima kihetna hi o. Thil a chu na, ahah avang chu umlou mai thei hin, hinla, hi, hoi jo, hi, ipi pen role chu na kichep ma hi pen le, nom nasa na deu khat um mai thei hin na. Hi na ve ta. A first time a, isei bang a chu mi chu kibang kit lou hi na. Ei chun ilunglut jeh a ibol doh ham ham vang a chu mi athanop ma ahilou va hile. Iti seidam, athanop ji vang a chu amahon, ajo, acting uvin ajo jep lou lai jong mi jong hi um da lou ahi in na. Chu tabang dinga chun hinge. Hitabang a hung kipan hile, amaho dinga vang chu anomsa a pan, official toh genthei a pan a kaka jing chu, hoila anomsa joh chu amaho dinga nomlou ding ham na. Chi role chu. Ahivang a chu, eiho, hita hi a line a hung kilut jing ahitai, hung kibol jing ahitai le, ipi role jouse chu eia dinga hi, ahahna ding aumpoi ti kasei ngam nom in. Ipi role ikipe ding hile na. Thudan chu horror film a, gasei dinga, thilha role lahna ding bang um jongle. Kha akisa lou ding boldoh got tete. Bol, igot tete le kiboldoh ahi in na. Ahahna ding um kasah poi eiho, tile alut jing sa hoa dinga chun. Aum sot jing, aum jing sa hoa ding. Film nahin thona lah a hin iga vet le na. Injo nahin sei lah a chun 11 ahin nahin simdoh, 11 nahin simdoh lah a chu. Hiche film nathona lah a chu. Hiche film natho ho lah a chu, hoiche pen hi natho ahi, nagenthei pen a, hoiche pen hi natho a chu, nop nasah pen em, a-ol pen em ti hi, nahin seipeh ding. Kagentheina pen film hi o. Ati chu hahsatna katona pen film na. Hahsatna katona pen film hi. Kangolna film tile, ni umlou film ko. Ni umlou film ko, ngolna scene kabol a ko. Ajeh chu first pen a, scene kakap u hi, ana kikim lou ti ding ham kakap be kit u na. Ani khat chu kichai lou chu. Ei chuang chu ikiba lhu kabol jiji ho khu. Na, chupet a khu kalhu a, kakhup ho, kakita dupna, athi apopna, avun akohna ho jong um chu. Chong khu, katona khat in tin chu kit le hiche a la kakap u khu. Ilenna mo chung hi gol hin ve no, anom ne ti. Hiche la kaga sut pen vang khu. Eiho, chulai tile, chulanga keiho umna lah hi na, tua ka umna lah, Lamka sung lah a kikap ahipoi na. Chahsat lang, Burma toh boundary lang ti ding ham, border lang ti ding ham. Pe Ukhrul district side lang hin na, akichaina lang te, Manipur kichaina lang pe ti di hin. Moreh lhang lah a khu kaga tho hin. Hiche ni kol lah a kakal lele ho, khu na ivet la noi lang chu, kitah lha a, ihimo bang le, ikitah lha le, ivangset le, hinna di umlou na behseh mun jong ahi thou e kati nom e. Chulai chu, kikaldoh a ka director pu toh, kei seh seh kakaldoh a, aman amun a direction apia, cameraman pan gal a pat an kap neo. Kakigalsap to nau jong um hi e, chong khu, ahahna tah khat hi na, kalung ahel din nan sei sei le. Chulai a cameraman, u Aaron Thangboi hin na ama Israel lang um doh tai. Kalungset lheh jing chu chu thu hi in sei le. Kalung ahung thah hel hut jing in. Hiche lai a, kahung kile lang uva jong khu na. Husan gin ho vel jong kajao, ajeh chu hitabang gam nom lah ho hi. Akisei khat um in, angah jong aum e kiti ho jong hi na. Akijan kei vang chun kaja poi, kakilhonpi mi phat phat chun husan gin naja uvam. Kaja e ti loi aum in na, amun hi, adan chu thumna khat, kijana khat, aneite jana khat hi an kinei masa le. Bang hong chu kija lou mai thei hin. Kei chu mi meisan u, kei hi, kamei a, kameisan chu o. Ei sa, kana ja kha lou ban chu kavangpha, kakisa hi. Kakichat sit hi. Ichan ho chu in adang dang a jong hi. Katona hi vang chu adang hi hahsatna behseh vang chu na. Katoh pon, aban le, khat chu hin sei leng numei hinkho film hin na. Numei hinkho film hi keima ten, ka first direction ahi jin thingsel in aha e. Ka lhi vel thum vel li soh ahin, kapa in ajo jo in boi nga ta ni imang le mang tau te tia eina. Na mitlhi lon a kive jou hi e, eiti chu. First pen a shooting ala ka kap u hi na, chu film a dinga hi, Valentine's Day na. Chua hi, kahung le lhun uva master pen kanei a kacha thei talou, kanu in eijan a, kamitlhi long chut chut na, kanu in eimeh a, eimeh a choi deh a hita chu eijan na ajing a hi shooting ka continue thei bep hi in na. Hichong chu, ajeh chu, vetong a in direction kipe a, eima man ka tho kiti bei lou, bei vang ahipoi. Ei chu a chu, chuchan gei a katahsa, kalungthim kiu lal hitalou vin katahsa gei gei na. Mentally, physically, a jong chu ti sei dam. Kahung chol kha ti di dan hi. Chu chu in adang dang jong hi um halal tho nante, chuteni chu alhangpi khat in gasei nge na. Ale genthei nathohna ahin, hiche genthei na nathohna le na genthei thohna ahin. Ahile, hiche a dinga. Hoiche film nahin thoh a khu nom nasah pen ham kati. Oh, chu in chua, kasei hai chu na. Film kathon lah a hi, anom pen hi, anom pen hi na. Lila khat na, boina meipi chu nom kale sah ngam hi, nom tah a shooting na, ol ol a kibol inte. Kalal man hi. Nom nasah na pen, na genthei na pen le dan ja film chu na. Boina meipi a kei le, insung langa boina, na to a. Ahilou le, jipa, genthei hahsa to, a to to, jam, jam, a um e. Khat le interrupt kan bol di o. Khat a um e, ka insung nom film chu, camping kabol uva, ka umkhom uva, kabol hin tin. Anom na jat chu, bia khat um chu, ajeh chu, tham, pulap ma kiumkhom na, loi le pai ho toh kidaina, na, ikitohna, um, ilal pha le khat le khat na, ikitilkhou to chong chu anom na tah khat hi e. Camping bolna lah a, bolna shooting lah a dinga, na, nom kasahna pen khat jong hi. Tua boina meipi chu ahile kalal man poi tina lang khat a kan sei hi e. Ipi ti sei da. Shooting hi gap hung sao jiji in na. I ol phat phat le. Ka kibol dan na khat a kamu in tin no. Kale anom e kati chilang. Ya, a ol, ka ol e kati na na. Anom chu ka insung nom film jong chu nom kasah tah khat hi e, shooting lah dinga. Ka loi ka pai ho, ka bolpi ho jong bol a ka miss thei soh kei tua. Ichan a na, film nahin bol ahin, direction jong nape in, story jong nakisut ahin. Ahile story hin sut hi, ichan geiya lungthim sen ngai, ichan geiya hahsa nasan story khat sut ding hi. Film a na? Music video hi. Kei hin film a dinga chu ahile. Music video lang film jong na. Ichan geiya thusim sut hi hahsa am, hahsa nasa am. Oh, film a chu, khat bou kajih kha nalai, ajeh chu film direction hi khat bou hin na, numei hinkho min chu hi in. 1 year tabang kasumlut e, 1 year iti vang chu 1 year chu ani chenga tai kijih hi poi na. Ani chenga 1 year chu ta chu ijih le hoiya, koi lungthim e, aket be ham na. 1 year lah a chu eima ilunggel nop akipan hi story jih kiti jong hi ilungthim kei het dan in ilungthim tension free hi tete ngai na, tension ima umlou a, stress ima neilou di na, lungnom tah a kipah tah a in gel tin la chu a idea hung potna script story hi ahi ding banga hung kigel doh a hung chilha thei hi in. Chiphat a, hichi khu aumlou a hile, lungsa lunglung a story hi kijih thei dihlou hi. Film story chu tua kasei numei hinkho chu na kum khat kan boipi kati chu hichi lai chu ahi. Music video hi, thingsel a chu, music video hi, first pen a hi ala hi na, kangai ding. Ala sa hon, seh sen ala by heart ding. Kiu ahi tapon tua music video hi. Ala sa ho bang banga ala hi ka by heart tete ngai hi. Ka het nal deh ding athucheng. Asah dan, akai dan jong ka het nal deh ding. Chuting le khun. Hichi thucheng ho chu kan het nal, i vet mei mei a na. I vet na i simdoh a meaning i het mei mei a hung kijih thei kit hi e. Keima experience kasei na. Ala in by heart nal deh, in het nal deh ting le khun. I lungthim a hin. Athucheng dungjui a na. Hung kilham in tin hung kon deh tin. Thipchatna, imacha kisuhboisah lou, call ahung jongle kila talou ding chu avang chu. Ahithei chan a chu na call hin ti hoilai hile, message a tin phone hoa mi toh kihou talou ding na. Kigel thu a hita chu hung kijih jih hin. Chua kona hung kisemdoh ahin. Bei vang abei poi e kati nom e script jih hong hi. Hah tho, hah vang hah tho ding, thusim khat, aumlou khat ga sut jong chu na. Ahile, lai chu na, neo khat, sorry. Neo khat kan seinom na kit chu. Script ma, film ma chu le, khat bou seh kabol hijeh in, tua kasei chu ngan kating na, tua music video hi kan ha bol hijeh in. A music video a hi, ga sei dinga chu story khat kan jih ding le khun, script, story chi ding khat kan jih ta chu. Kan jih a khu, it's like a role a kiplay ding teni umchan ho gei gei a bon a kijih hi in na, a description ho hi hoitah a kijih soh kei in. Chule lamna ho vel in kap ding ti le. Pasal pa in athudan chu, numeinu in pasal pa ahilou le na, akong ham khat, ahilou le alingko ham khat, alang ni in, akhut lang ni in, atuh in, ol ol in nom nom in, iti chun na, alam hon in ti ho tabang vel. Hichan gei a chu kijih doh ahi. Akhut aga na mun ho gei. Min ipi ti jih dam khe pon, keima jih dan ahi. Chuti lou ahile chun, eima in ilungthim a ga kibaihatna shooting mun a script jao lou a bol ding kiti khu kei vang hah kasa e. Kihe jongle ichanpi kihe jou dam kati e. La khat le ni kiu kikap ma hite poi na. Ei cha chu hichi neo them them, acha ding dan, a movement chan gei dinga ho ken script ma kakijih lut ji. Ahile, phat jong hung sot tan na. Ahinla, question khat ga doh nom kit in. Hichi hi, numei hinkho film nahin thona ahi. Numei hinkho film khu ga vet le, numei hinkho chu, nupi khat le upa khat in, cha anei hon a, pasal nei hon lou, numei ana nei hon in. Numei hi ding chu dei mama. Pasal, apa chun. Na, pasal hi le, ti hin. Pasal sem a kisem a, ja tha lou hin. Kisem lou lou sin. Ahile nu chun ana dei kit lou ahin. Hichi na a chu, nang hinkho a ga vet le, ucha mi ko nahi uvin. Ucha mi ko la chun numei li pasal nga hi chu, pasal jong um lou na hilou chu hin. Numei hinkho hin bol hi. Ahile, pasal hinkho, pasal ti ding a chu gollhang u, u te nao te jong chu li na dei hin, pasal li nahi uvin, numei nga nahi uvin. Hichi na a chu pasal umlouna hinkho, insung hilou hin. Hinle, pasal umlouna insung hilou khat in, pasal umlouna hinkho. Hichi na hin sei hi, ipi lunggel na nei a hichi na hin sei doh thei ham? Oh, hichi hi na, khat hi. Chi masanga hin kei hin twin story khat kana jih in na, kana gel in. Tuchan in jong kahin la in kajih vang kajih doh tabon hichi twin story jong hi, ahoi mama in na, a story. Ahivangin kana kigel in. Eiho lah a hin, masang film kana tho masanga hin kaneo lai chun ti tange. Eiho lah a hi homo ahilou ahile tomboy kiti um tho nante ahivang kana mi japi he ding ahin ana kihedoh poi na. Ahinla, eijong film line a ihung lut, ihung khanlet, ihung seilet, ahitai mun tinai, kati le na, akham kham a hung kiva shooting hung kibol ahile, mi tamtah toh jong ahung kihe in na. Ahung kihe in, mi tamtah toh jong akikimuto in. Chua hin kakigel in, aban le film jong hi, adang story jong chu tamtah um tan ahinla hitabanga eiho society a te taute, numei na, ipi ti sei, eiho society kiu hi pon, vannoi a, eiho si kom se sa hi, tomboy jong chu um da dih lou dih ahi na, mi tamtah um dih ahi. Kei gel a chun, ipi jeh a hi, ipi ti sei da, numei kipusal sah na um thei ham, ahilou ahile. Hitabang hi eiho film a hi um khalou hi jin, chi kibol han le, mi hung chi kha dem, ahilou le min hung ngaisang kha dem ti hi hin. Cho kan sei masang in ka film bol hong chu achi sai te jong le na kabol khel um jong le, mi ho in ei ngai jam in tin ei hethem in tin. Chua kana gel a hin, hichi a film a kan bol dungjui a khun non jong namu diu ahi in. Numei hin tin pusal hi jong le na, pusal hi a kinumei sah ho ti taute ahilou le, numei hi a kipusal sah ti ho na, chi cho hi keima lunggel a chu. Hon ijat in hitabang in um jong le na, akipusal sah chu nge mo apenpi athisan in ave ta ahivanga, kin Ka deilou chu ipi ham tile, pasal nu le nu kikoi, pa le pa kikoi. A dialogue ngang kho jao inte. Na, nu le nu kikoi, pa le pa kikoi kiti hi, i hou dan le i Bible uvin jong aphal lou ding hesa hi ti khu na. Kan gel to in, khat le ni beh in aphatchompi kha le ti type ma khu na. Ei jong thim lou sasa ka bol hi mi dou ma na kana bol kha jong um mai thei hi na hi jong le. Eia dinga i first time hi jeh in, eina het thim u, eina ngaidam ding din kahung tao hi. Hiche ka ga doh lou na chu ahi chu, nangho chu tile pasal um lou le hinkho, insung hi lou ahin na. Ahile, nahin, na sim, amasapen hi kit nalai. Nahin bol chu le, pasal um lou le, insung thusim nahin tho chu. Chulai kah chu neo khat ka sei kit. Chulai kah chu, mi khat chun ahina chu, numei khat chu ahung pen a pat na mi agum mong mong jong ki um ahi na, oimo ding hi poi. Ati chu ami athisan a peng. Ahile pasal khat jong chu, ama ahina banga pasal jou lou jong chu tamtah um ahi na, chung chu oimo ding ahi poi. Kei gel a, oimo ding ahi poi in, lungset jo ding ahi. Ahinla ken ka focus pen chu, amaho chu hile, athisan a beh ahi na, apai thei lou na, ahinla lunggel. Eiho Pathen hou te hiuvin. Pasal le pasal kichen, ahilou le numei le numei kichen. Injo a kasei ma nu le nu kikoi, pa le pa kikoi kiti hi. Eiho Pathen hou te dinga na, Pathen chate a dinga. Ahi thei lou dan pa hi ken, ka het kham kham a ka vetsah nom jeh. Kan bolna le, sikit le hitabanga, Tomboy film hi eiho society, eiho film industry a um kha lou jeh a chu na chi kibol le, min ahin vet nom kha dan kata. Hiche teni lunggel nei a hi lungthim set na hiche film hi na. Iti thei da, alang alanga koima jong koima lungthim natna dinga jong ka bol hi pon ahinla, lunggel kibah lou jeh a lungthim na kha nom jong le, ate mi tamtah la, mi ka het khel lou a le mi 7, 8 lakhs lang ho vang chun avet hitan tin na, eiho eimi ho, atamjon i vet diu chu ka tahsan tan. Tunung, vai khonung sang hi jong le, ka bol khel, na lungthim natna u, ka bol khel kha um ahi jong le, lungset tah in neina ngaidam diuvin kahung tao ve. Kipa umin, a background chu, numei hinkho background nahin sei jong, nahin sei tan, kipa um thei jengin. Aban, kihoulim len doh ding hi tampi tah um ding ahin, hiche ho jouse jong hi, kum dang sa dang jong le hin, hin kihou kitna ahung um ahile, hiche ho chu ol in, hin kihoulim ta hitin, ipi hile, phat jong achao tan, nang jong phat na hom tho ding ahin, tua jong hi, kive hel, tua jong hi birthday party na man em jong sei thei hilou ahin, hijeh chun, nang jong tuni na birthday ahi hijeh chun, birthday a jong hi program na nei mai thei hin jan a jong hi. Ajeh chu jan a hi birthday program hi jan a hi iman le anopna khat aum in na. Hijeh chun birthday cake ho ga atna sun chang lai a at ji um kit lou ahin. Aboi aboi ahin hijeh chun, phat jong na hom tho mai thei hin hiche la a phat na hin doh ji in jong na chung in ka kipa thu kahin sei kit in chuteng le Omega Studio, Omega Media te kom in jong. Ahi e. Keima in jong kipa thu sangtah kahin sei in, phat na na pe uva, ahilou a le, light na hin na man pe kit na, light na kho pe kit na lai in, chuteng ahile, insunga jong wifi ahin, wifi na hin mansah kit na chung chun uva jong, keima in jong kipa thu sei jou lou kahin phong e, ka kipa e. Ken jong. Tua hi. Achaina dinga ka sei thei ding ham? Henge, henge. Ka kipah e na. Eiteni jong chu, i kihetna jan hi dung hi jong le. Nangin ngailut jal a hitabanga online a pat tao tin na. Jong le, video call hoa hitia interview tile to, ahilou le talk show ti tao te na, i kihoulimna i nei khom thei jeh in, nangho, Ginsang Media te chunga tile nang chunga na kipa thu kahin phong. Chukit le tunia question hin bol mipi ho jouse chunga naboncha chung uva jong ka kipah in. Question nin bol la uva chu ka sei khel aum jong le nei ngaidam uvin lang, ka sei lhinglel aum kha jong le nei ngaidam uvin lang, nei hethem uvin lang, iham tia adang danga nin doh na, nomna aum kit na jong le i bol mo na, i kihoulim mo nau ding, i mo na diu jong chu aum ding poi ti chu kahin sei nom in chule, i kihoulim nau tuni ka birthday toh, ka birthday ahi toh kilhon in na, i kihoulim pat ahile, hiche lang side na ding hin neo khat kahin sei nom ken ka birthday side langa ding hin. Tunia ka birthday a wish eihin bol jouse. Ka birthday jingkah pat a tuni keu hipon jan langa pat hung boi kahi tai na, koima ka houpi jou jingkah pat hin, jan a pat a chu wish hung ahi tai in. Advance a jong. Ahile koima cha hi ka reply jou poi in, birthday wish eihin bol jouse chunga amin chang se a ka phah jou lou din, naboncha chung uva ka kipana sangtah kahin phong e. Ti chu kahin sei nom in, chukit le tunia ka birthday program lolhinna dinga hung jao chief guest ho hin, ahilou le alang alanga na, tha le jung a hin tin, birthday lolhinna dinga ning ninga eingaijang sum le pai a hin tin ipi hile akina hung lha hin tin, amaho jouse chunga jong ka kipana sangtah kahung phong in, chukit le ka birthday a hung jao jou lou boina tam nei jeh a boina khoh tah jeh a hung jao jou lou ho chunga jong na, ka kipah mo dih poi, kan hethem soh kei uve, ti chu kahin sei nom ahi e. Ka kipah e. Ajona pen in na, viewer ho ahilou a, viewer ho ahi in, na fans ho a dingin thu vailhahna ipi nanei nom em? Oh, henge na. Chehung chu apoimo mama in, kipa um in nin geldoh sah chu. Viewers ho jouse kom le fans ho ti tange, fans in kan ti ji le, ka kiphat lam ji in. Nangho jouse koma kahin sei nom chu. Tu tam December hung kipat, November la pat na chun kei hin shooting ka la tapoi in na. Ka video jong hi nahung tam mu lou mai thei u hita in, chulai tu lha kikah teni a hin na. Chi a um lou ahi poi in. A um lou ahi pon, a um in. Shooting chaisa pending a um, editing bol ding hi nga a um in. Chulai la chun ka direction na khat ahi in. Keima thona mong mong hi a um in na. Hichi jong hi i dam u le, tua vang hi kum lhung ding hitan, Christmas jing le thai hita in, i lha doh, tu kum a dinga vang chu i lha jou lou ding hitan. Pathen in pha sa a, ahile, ahung lhung ding kum thah 2022 January lha toh February kikah a vang chu ka video ho hi na. Chi hi pending a um sisi, editing kibol lou lai, kan bol chai a, i vet kit diu ahi ti jong chu, ei ngailu ho le, ei ngailu ho ka fans ho le viewers ho jouse koma kahin hetsah ahin tin. Chule, shooting ka bol ding jong tamtah um nalai e, ti jong chu ka seipeh nom e. Chukit le Christmas ahung nai tan jing le thai hita in, Pathen in na umna cheh uva damna na peuvin tin, ahung lhung ding Christmas toh kum thah hi insung mi, insung kikim cheh in Pathen in na damsel in kipah thanom in, Christmas toh New Year hi na mansah cheh u hen, Pathen in na bonchauvin phatthei na boh soh kei u hen ti jong chu kahin sei nom e, ka kipah e. Kipah um in, viewer ho hin, ahilou le nangma na ngaisang ho, na fans ho ti taute, na ngaisang ho jouse, amasa pen in, amasa kiti le, ajona pen in, ajona pen in hiche program hung kichai ding hita, ajona pen in, Christmas chibai kahin bol uve, Christmas chibai kahin bol uve, keini a kon jong Christmas chibai kahin bol uve ti chu. Christmas chibai na bonchauvin. Christmas hin man nau hi tu kum dang lha dang a chun iti man na vang vang ka hepon, tu kum a vang hin lungsunga kipah thanom in, ahilou le Mary in, Pakai sonu kahi, na chunga na dei bang bangin, ka chunga na dei bang bangin lhung hen ati banga chun, Pakai Jesu Christa leiset a hung pen nikho lim dingin ahi, i manna diu ahin, i bonchau chunga hin, Pakai sonu ti thei dingin hinkho mang u hite ti chu, lunggel nei u hite ti chu, kahin tem nom e, hen lang, jouse, viewer ho jouse chunga kipa thu sei jou lou kin phong in, tuchan a nei na hin support jing uva, tuchan a channel nei na vetpeh jiu va, views nei na bolpeh jiu va, chuti a le like, ahile share nei na bolpeh jiu uvin, na chung cheh uva kipa thu kahin sei, ka kipah e. Ka kipah e, kei jong na bonchauvin, mipi ho jouse, Happy Advent Christmas chibai kahin bol soh kei uvin na bonchauvin, ana damsel tauvin, ka kipah e.